Halo guys, ketemu lagi ya guys di Paket guys. Jadi guys, hari ini saya baru pulang dari dokter antarin si Emping, si Ping, si Sping yang lagi sakit flu. Jadi ternyata Emping itu udah sampai banyak lendir di mulutnya. Terus dia juga flu. Kalau untuk suhunya sih masih normal, masih 39 derajat. Terus kalau makannya sih masih mau. Cuman ya itu karena banyak lendir di mulutnya, jadi sempat memuntahin makanan juga kayak gitu. Tadi sih treatment dari dokter cuman dikasih obat, nggak disuntik, nggak di treatment langsung, cuman dikasih obat, yaitu obat flu, anti radang, terus obat flu, anti radang, terus apa lagi ya tadi ya? Ya gitu deh guys. Kenapa Emping ini baru aja flu-nya reda, terus sekarang flu lagi? Yaitu Emping ini kayaknya tipe-tipe kucing yang memang harusnya nggak usah mandi. Jadi sebelum dia flu yang kedua ini, dia memang dimandiin, habis itu besoknya langsung flu. Ya awalnya sih flu-nya masih sedikit kayak gitu ya. Jadi ya kita cuman kasih vitamin aja, nggak pakai obat flu gitu. Cuman kasih transfer factor, terus juga perhatiin makannya. Tapi kok lama-lama kayak sekarang, kenapa dia dibawa ke dokter? Karena yaitu dia batuk-batuk. Kita juga nggak ngerti kan batuk-batuk itu kenapa kayak gitu. Terus ya tadi dibawa ke dokter karena dia sempat muntah juga. Jadi pagi dia makan, terus siangnya dimuntahin. Jadi nanti takutnya tidak ada nutrisi yang masuk ke tubuhnya, malah bakal jadi drop. Makanya kita langsung bawa ke dokter. Besok ini kayaknya kalau Emping ini sudah sembuh dari flu-nya, udah nggak ada lagi lendir, kayaknya saya juga nggak bakal mau mandiin Sping deh. Nanti paling solusinya kita akan bersihin Sping pakai jas spray aja. Jadi nggak perlu sampai diguyur atau nggak perlu sampai ya berendam gitu kalau mandi. Makanya kayaknya karena itu deh Emping itu flu. Doain ya guys, semoga Emping cepat sembuh. Ya semoga sehat selalu. Ya nanti deh kita review produk jas spray yang setelah kita pakai untuk Sping, apakah memang cocok atau apakah memang bakal bersih. Karena Emping juga termasuk kan, kalau ya namanya juga kayak kulit ya, kalau kita nggak mandi kan kadang-kadang suka lengket, suka banyak ada minyaknya juga gitu. Jadi apakah jas spray itu juga bakal bisa untuk kulit walaupun tidak ada bulunya. Tapi untuk produk itu sih kita udah coba untuk kucing yang ada bulu dan lumayan bagus hasilnya. Jadi kayak si Sakti, kayak si Toto itu ya bulunya sih nggak jadi ngembang, jadi nggak lepek. Oke ya guys, kita udah sampai ruko. Kita turunkan Emping dulu, terus kita kasih makan obat. Oke, bye bye.